Nā, hei āpōpō ka kotahi tau i te hūtanga o te puia o Whakaari. I te tuaiwa o Hakihea i tērā tau, i muri tata tonu mai i te 2 karaka i te ahiahi, ka hū taua puia. E 47 tāngata i runga i te moutere i te wā i hū ai. 42 o rātou he tūruhi. Nāwai rā ka kino te aituā, arā, mai te wā o te hū e 22 ngā tāngata i mate, ana e 22 anō i kino te weranga o te kiri, te wharanga rānei o te tinana. Kei te whakarite te marae o Mātaatua i Whakatāne ki te whakahaere i te whakamaharatanga āpōpō. Kei reira hoki tā tātou tangata o Te Waiariki a Rapaera Tāwhai e tū takarerewā mai ana. Nō reira, Rapaera, kei a koe. Āe, Scotty, kātahi anō ka whakaeke atu te hunga pāpāho ki runga i tēnei o ngā marae. I tēnei wā tonu e whakahaeretia ana te hui pāpāho ki roto i te whare o Mātaatua kei muri ake i ahau. Ko ngā kaikōrero i tēnei wā ko Joe Harawira o Ngāti Awa, ko te kahika o Whakatāne a Judy Turner, me te toihau o Te Poari Hauora o Te Moana a Toi. E kauhau ana ki te hunga pāpāho mō ngā whakahaerenga o āpōpō, me te hoki mahara atu ki a rātou i parekuratia i tērā tau. Nā, e rongo tonu ana te iwi o Ngāti Awa i tērā ngau kino, anei te māngai o Ngāti Awa a Joe Harawira. Kei te rikarika te iwi kia haere mai anō ngā whānau ki roto i tō tātou nei whare. I te wā o te pahūtanga i rongo ā-manawa, i kite ā-manawa te pōuri o tēnei āhuatanga o te mate i pā mai ki runga i te hāpori o Ngāti Awa, o Whakatāne, o Mātaatua waka, mai Ngā Kurī-a-Whārei ki Tihirau. Nā, e kitea ana tērā mamae e nau kino tonu nei i te hunga o konei o Whakatāne, otirā te iwi o Ngāti Awa, ahakoa he kotahi tau tērā parekura, ā, i parekuratia ki konei. Ā, e, e whai ake nei ko taku pūrongo e hoki mahara atu ai tātou he kotahi tau ki muri. Koinei i mua tonu i te parekura nui. Kātahi. 47 tāngata i runga i te puia i whakaari, mate tonu atu ētahi, ētahi kāri i tawhiti atu. There's six markings on the photo that I've seen, but of course we know that there are eight unaccounted for. It strongly suggests that there is no one that has survived on the island. Tērā ētahi kaiwakatopa i haere ki te āwhina ake, Heoi kātahi ka kīia kia kaua e haere. Yeah, frustrated like a lot of other people at the moment. Ko ngā whānau hoki ērā e whai whakautu ana, nā konā whai wāhi atu ai ngā mana nui o te Ope Pirihimana o te wā. Get no thanks whatsoever if we reach a situation at the end of this where we're not able to sign off on identity. That would be an absolute poor outcome for us. Tokowaru tonu te hunga e mau ana ki te moutere, ka haere ngā rā, ka hiahia ngā whānau te haere. I appreciate the sensitivity around the bodies and the, and the state that they're in, or could be in, or perceived to be in, and, and yes, we have to be careful and we have to be respectful, but hey, we need them home. Nō te 12 o Hakihea ka whakaae ngā pirihimana kia hoki. The reason we did this was absolutely to ensure that those loved ones um, were reunited um, with their family. E ono ngā tūpāpaku i whakahokia mai, ko tētahi ko te uri o Te Whānau-a-Apanui kaimahi i reira a Tīpene Māngi. Tipu ai i runga i te marae nei, ā, i raro i ngā, ngā rekereke o ōna pakeke, ā, ōna pakeke koroua, he pērā anō te momo, he hātekēhi, ā, i a ia te ngākau, ā, o, o ngā, o ngā, o ngā koroua. Ko ngā tūpāpaku o Hayden Marshall Inman rāua ko Wanaunga Langford kāre i kitea. That we've found no further bodies in that area. He 22 katoa kua mate, te nuinga o rātou i haere mai ki Aotearoa i runga i te kaipuke Ovation of the Seas, i āianei kua hāmenetia. The ten organisations are each charged that they failed to do what was reasonably practicable to ensure the health and safety of workers, and in this case, visitors. He 13 ngā kamupene kua hāmenetia e WorkSafe Aotearoa, i a ia nei e whakarite ana ngā whānau mō te rā whakamaumahara. Mō ētahi, koinei te tau tuarua kua kore e whakanui ngātahi ai te Kirihimete me rātou i hinga. Nā, hei te ata pongipongi o āpōpō tīmata ai ngā karakia ki tātahi ki te wāhi i ū mai te waka o Mātaatua. Nā, hei te poupoutanga o te rā tīmata ai te rā whakamaumahara ki konei, ki te whare i manaaki i aua whānau he kotahi tau ki muri. Scotty. Tēnā koe Rapaera, Rapaera Tāwhai e te iwi i Whakatāne. Mihi atu ana ki a koe e te rangatira.